Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wad dalalata 'ala al khair ibtigha'a wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala apa amal ibadah kita moga-moga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diampunkan semua kesalahan-kesalahan kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati rezeki kita, kehidupan kita, ahli keluarga kita, anak-anak cucu keturunan kita, dan juga merahmati kedua orang tua kita dan semua guru-guru kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 ataupun coronavirus ini di negara kita dan juga pada seluruh negara. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, hari ini kita akan lanjutkan pengajian hadis kita, iaitu kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala pada bab yang ke-41, bab yang memperjelaskan tentang babut tahrimil uquq wa qati'atur rahim, iaitu bab yang memperjelaskan tentang keharamannya, iaitu berani kepada orang tua, ya, bersifat haram kepada orang tua, ataupun berani melakukan dosa, ya, kepada orang tua, wa qati'atur rahim, dan juga memutuskan rahim, iaitu memutuskan ikatan kekeluargaan ataupun memutuskan silaturahim. Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala memulakan bab yang pertama, bab yang ke-40 ini, ya, dengan beliau mendatangkan beberapa ayat-ayat Al-Quran yang ada hubungan dengan perkara yang dibahas ini. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Muhammad pada ayat 22 dan juga ayat 23. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fahal asaitum in tawallaitum Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Artinya, apakah barangkali andai kata engkau semua berkuasa, maka engkau semua akan membuat kerusakan di bumi dan memutuskan ikatan kekeluargaanmu semua. Orang-orang yang demikian itu adalah orang-orang yang dilaknat oleh Allah. Lalu Allah menulikan pendengarannya, ya, Allah memekakkan pendengarannya, dan Allah membutakan penglihatan mereka. Jelas dalam ayat ini kita boleh faham bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kepada kita, menegur kita, ya, sekiranya kalau kita itu mempunyai kekuasaan, maka jangan kita buat keonaran, jangan kita buat kejahatan, jangan kita buat kesaliman, jangan kita buat kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Kerana apabila seseorang itu mempunyai, kenapa Allah Taala memperjelaskan orang-orang yang andai kata engkau semua berkuasa? Kerana lumrahnya para jemaah sekalian, orang itu berkuasa, dia akan memiliki sifat sombong, dia akan memiliki sifat sifat bangga diri, dia akan memiliki sifat yang mana ia mempunyai sifat ataupun kefahaman memperjelaskan aku paling bagus, ataupun tak ada orang yang tidak ada orang yang lebih bagus daripada aku. Contoh, kalaulah orang itu mahir dari segi masak, maka dia akan mempunyai keanggapan bahawasanya masakan dialah yang paling bagus dan yang paling betul.
kalau sekiranya dia itu mempunyai keahlian dari segi pandai bercakap, maka dia akan mempunyai perasaan yang bahawasanya kalau cuma lecture begini, kalau cuma syarahan, kalau cuma kuliah maghrib, kalau cuma kuliah isyak, kalau cuma kuliah duha, kalau cuma khutbah Jumaat, kalau cuma ini semua forum, senang aja, chicken dodol aja. Aku pergi cakap lagi bagus, dah tak payah jemput orang lain, jemput aku seorang sudah. Ini lumrahnya, minta maaf para jemaah sekalian ya. Kebanyakan seperti inilah. Baik dia ada urusan tentang keagamaan ataupun tidak ada urusan tentang keagamaan, sama. Ya, kadang-kala dia pandai membaca surah Al-Quran. Jadi bila dia sembahyang, jadi bila dia menjadi imam, dia baca surah tersebut. Tahu-tahu dia mendengar ada orang lain yang boleh baca lebih baik daripada dia. Dah, itu aku tahu dia dulu. Sekolah sama kelas dengan aku. Dia punya nakal. Tengok para jemaah sekalian. Dengan secara tidak langsung, benar apa katanya Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mempunyai kekuasaan ini, ya, kalau dia tidak tahu jaga kekuasaannya, maka akan rosaklah kekuasaannya tersebut. Akhirnya apa? Dari segi iri hati, boleh jadi sifat sombong, boleh jadi dan macam-macam. Akhirnya akan temu satu jalan yang mana jalan itu tidak diridai oleh Allah Ta'ala. Apa dia? Caranya adalah membunuh. Na'udzubillah min dzalik. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu mudah-mudahan dengan apa yang Allah Taala jelaskan ini, ya, pada surah Muhammad pada ayat yang ke-22 dan 23, kita kalau diberikan kepandaian, diberikan kemahiran, diberikan kecekapan, diberikan kekuasaan, ya, maka mudah-mudahan kecekapan kita, kepandaian kita, kemahiran kita, kekuasaan kita, apa sahaja, mudah-mudahan kita gunakannya dengan sebaik-baik mungkin. Dan mudah-mudahan kita, kalaulah kita orang yang pandai, orang yang mempunyai kekuasaan, orang yang mempunyai kemahiran, orang yang mempunyai ilmu yang banyak, mudah-mudahan kita digolongkan dalam golongan orang-orang yang tawadu, orang-orang yang rendah diri, ya, orang-orang yang humble dalam bahasa orang putih, baju mak sekalian dia, ya, orang yang orang yang suka merendahkan dirinya. Hakadha, amin, Allahumma amin. Ayat yang lagi satu, Imam An-Nawawi rahimallahu taala memperjelaskan, ya, bahawasanya di dalam surah Ar-Ra'd pada ayat yang ke-25, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Artinya, walladzina yanquduna 'ahdallah, orang-orang, ya, dan orang-orang yang merosak janji Allah, min ba'di mitsaqihi, sesudah teguhnya, wa yaqta'una ma amara Allah bihi, dan memutuskan apa-apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ayyusala wa yufsiduna fil ard, untuk dihubungkannya serta membuat kerosakan di muka bumi Allah. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Maka mereka itulah yang mendapatkan kelaknatan dan memperolehi kediaman yang buruk, iaitu rumah yang buruk, tempat yang buruk bagi mereka. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Ya, manusia-manusia yang telah berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala, setelah itu mereka merosakkan perjanjian tersebut. Mereka membuat keonaran, mereka membuat kejahatan, mereka senang cakap mungkir janji kepada apa yang telah mereka janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mereka, di samping mereka
mereka tidak mau taat pada Allah Ta'ala, tidak patuh pada Allah Ta'ala, mereka buat apa? Mereka buat kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni apa para jemaah sekalian? Bukan hanya orang tu saling bunuh-membunuh, tidak, memecah belahkan orang pun berarti dia buat kerosakan. Dia mengecohkan contohlah katakan kita hidup aman damai, tentram, happy ya. Ibadah pun kita alhamdulillah ya. Tahu-tahu ada orang datang dia buat kecoh. Ya, dia tengok, dia tak boleh tengok, senang cakap, mata dia memang jahat lah. Apa dia para jemaah sekalian? Dia tak boleh tengok orang itu baik. Ya, ada saja dia nak cocok sana, cocok sini, fitnah sana, fitnah sini, biar orang gaduh. Ya, orang ibadah ramai-ramai suka tahu-tahu apa? Ada saja dia cari alasan dengan memperjelaskan macam-macam lah para jemaah sekalian. Ya, itu yang dimaksudkan wa yufsiduna fil ard, orang-orang yang membuat kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat para jemaah sekalian, kita ni manusia ni, kita ni sebenarnya ada janji sama Allah Taala tau. Apa janji kita pada Allah Subhanahu Wa Taala? Apa janji kita pada Allah Subhanahu Wa Taala? Saya ambil contoh senang lah para jemaah sekalian. Kita tahu, ya, setiap kali bila masuk waktu, kita akan dengar seruan azan. Kalau kita di masjid, kita boleh dengar lah dekat masjid azan dia. Ya. Kalau kita onkan radio, kita boleh dengar radio azan. Ya. Setelah itu kita buat apa lepas azan? Kita mendirikan solat. Perhatikan dalam azan. Apa diseru dalam azan tersebut? Ada ucapan apa dalam azan? Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maksud tidak ada Tuhan tu apa? Tidak ada Tuhan, tidak ada. Ya, asyhadu an la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah. Tidak ada Tuhan yang wajib ditaat. Tidak ada Tuhan yang wajib dituju. Tidak ada kecuali satu saja, Allah. Berarti kita bernaik saksi asyhadu, berarti apa? Kita janji sama Allah, kita tidak akan hanya Allah saja. Kita tak akan buat jahat, kita buat baik aja kerana Allah. Setelah itu kita dengar apa? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi bahawasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Berarti apa para jemaah sekalian? Kita janji pada Nabi SAW, kita akan amalkan dan berpegang teguh dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Kita tak akan menyeleweng daripada ajaran Nabi Muhammad SAW. Kita tidak akan cuba kita tidak akan try untuk memahami ajaran Nabi Muhammad ini dengan akal kita. Kita akan merujuk kepada para alim ulama, rujuk kepada kitab-kitab yang muktabar. Dan tak boleh kita suka-suka nak tafsirkan menggunakan akal kita, ya, fahamkan hadis menggunakan akal kita. Ini sebenarnya janji kita. Kalaulah dengan government government pula. Kalaulah National Day para jemaah sekalian, kita boleh janji dengan negeri kita, we the citizen of Singapore. Betul tak betul para jemaah sekalian? Ya, pledge ourselves bla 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 dan seterusnya. Ya, seterusnya. Kita boleh janji dengan negeri kita, bendera kita. Kita boleh janji dengan negara kita. Kalau kita boleh janji dengan negeri kita, seharusnya kita boleh janji lebih lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lebih lagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Kita kena ingat, kadang-kala manusia ni lupa. Sebab itu tadi saya jelaskan, kita di manusia ni ada janji. Itu melalui azan. Bila kita sembahyang, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepas tu kita terus lagi baca tahiyat kan ya, sampai fil alamin innaka Hamidum Majid.
Tengok, dalam sembahyang kita ada buat janji dengan Allah. Kita ada buat janji sama Allah. Maka kalaulah kita, ya, secara sedar tak sedar, kita buat janji sama Allah Subhanahu Wa Taala, lepas tu kita ingkar janji tersebut, ya, kita wa yaqta'una ma amara Allah bih, kita langgar perintah Allah Taala. Allah dah kata benda ni haram, dia halalkan pula. Allah dah kata benda ni halal, diharamkan pula. Ya. Ulama-ulama semua setuju boleh buat, dia bilang tak boleh. Hoyo. Kecohkan masyarakat. Kecohkan masyarakat. Ya. Ada kalanya juga walaupun benda tu walaupun perkara tu betul, tapi kita tak boleh kadang-kadang kita tak boleh memaksa orang. Tak boleh, cara saya mesti gini, jadi awak kena buat gini. Tak boleh. Sebab itu kalau kita belajar fikir para jemaah sekalian, fikir ni ada apa? Sering saya di dalam kelas-kelas ataupun kuliah-kuliah saya, sering saya mengatakan ilmu fikir tu ibarat apa? Tengok tangan saya ni para jemaah sekalian. Saya selalu buat ilmu fikir ibarat begini. Apa dia? Ada kalanya ilmu fikir tu dia boleh kembang gini. Ada kalanya ilmu fikir tu dia boleh ketat gini. Maksud kembang ini tu bagaimana? Ya mungkin, ya, boleh dilonggarkan. Ada kala pula ilmu fikir tak boleh dilonggarkan, ketat mesti ketat. Habis itu selesai. Contoh pada jemaah sekalian. Kita diamanahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk solat satu hari 5 kali. Maka tak ada ceritanya. Tak ada ceritanya para jemaah sekalian, ya. Tak jumpa dalam bab fikir. Awak tak payah sembahyang lah. Apa pasal? Awak dah free, dah tak payah sembahyang. Tak ada. Ya. Dia kalau tak boleh sembahyang ada sebab. Sebab apa? Mati. Mana ada orang mati sembahyang? Tak ada. Orang mati disembayangkan. Jadi bagaimana? Siapa tak nak sembahyang silakan mati. Mari kita sembahyangkan dia. Minta maaf lah gurau-gurau pada jemaah sekalian. Lagi satu, diperjelaskan apa? Orang itu gila. Ada akal tapi tak boleh pakai akal dia. Ni dah pukul 2.30 pagi ni. Aku belum sembahyang zuhur lagi ni. Mana ada pukul 2.30 pagi zuhur? Ini maksud dia gila pada jemaah sekalian. Ada lagi satu, dia tak boleh sembahyang. Kerana apa? Kerana dia red card. Saya selalu bilang red card. Apa dia? Ini khusus untuk orang perempuan. Apa dia? Dia dalam keadaan haid. Ya, dia dalam keadaan nifas. Maka dia tak boleh solat. Dia tak boleh solat para jemaah sekalian. Kata. Ya, ni hukum menjelaskan demikian. Ada kalanya dia boleh longgar. Ada kalanya dia boleh longgar para jemaah sekalian. Sebab itu didatangkan 4 mazhab. Ada yang dijelaskan mazhab Imam Syafi'i, mazhab Imam Hanafi, mazhab Imam Maliki, mazhab Imam Hanbali. Ini dia empat mazhab yang menyebar di dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Hakadha, begitulah dia yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana orang-orang yang dulu dia janji dengan Allah Taala, lepas tu dia ingkar janji para jemaah sekalian. Ya, setelah itu dia dah ingkar jadi, dia buat kerosakan pula, dia kecoh-kecohkan sana, dia gini dan begitu dan begitu. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Ya. Itulah yang mendapatkan kelaknatan. Ya, berarti apa? Orang-orang macam ni dapat laknatnya Allah dan memperolehi kediaman yang buruk. Kediaman yang buruk apa? Ya, tempat mereka nanti di akhirat adalah tempat seburuk-buruk tempat. Jadi apa kita kena buat, Pak Jemaah? Pun kita kena faham juga. Ada orang apa dia? Ya. Tak boleh terima. Akhirnya bagaimana? Yalah, memang kita tahu dia buat salah. Dia buat kecoh. Jadi apa? Yang kita ni nak tegakkan kebenaran, kita pun tunjuk kepandaian kita, kegagahan kita. Akhirnya apa? Adu. Dia tumbuk dia. Dia pukul dia. Dia tembak dia. Dia keluarkan dalil. Dia keluarkan kefahaman dia. Satu soalan. Game tak game? Apa maksud game tu, Ustaz? Maksud saya di sini adalah perkara tu selesai ke tidak? Ya? Perkara itu selesai ke tidak? Allah dah jelaskan orang-orang yang demikian mendapatkan laknatnya Allah. Jadi apa perlu kita buat? Di sini para jemaah sekalian.
Para alim ulama kita mengajarkan kepada kita sesuai dengan ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Banyak tak orang menentang Nabi? Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling betul, paling tepat. Tak ada satu wrong, semua right. Ya. Tak ada satu pun benda yang tidak baik. Sebab apa? Tak ada satu pun benda yang jahat. Semuanya baik. Nabi SAW. Tapi ada tak orang benci dengan Nabi SAW? Ada orang benci tak? Oh, pasti ada orang benci. Siapa orang benci dengan Nabi SAW? Abu Jahal tak suka Nabi. Abu Lahab tak suka Nabi. Habis Abu Jahal, Abu Lahab duduk mana? Duduk Mekah. Nabi hijrah ke Madinah. Ada tak puak-puak manusia yang tak suka Nabi? Ada. Ya. Duduk mana? Duduk Madinah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bahkan diceritakan dalam keterangan para alim ulama sejarah memperjelaskan sebelum Nabi hijrah ke Madinah, sebelum ada orang Arab tinggal di Madinah, orang-orang selain bangsa Arab seperti orang Yahudi itu sudah ada di Madinah. Tapi zaman tersebut tak disebut Madinah, disebut apa? Yathrib. Jadi kita ambil contoh, kalau sudah Nabi itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada manusia yang benci pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa kita? Kita Nabi? Tak ada. Kita Rasul pun tak ada. Kita wali. Kalau ada anak perempuan bolehlah jadi wali nikah. Minta maaf lah. Kita tak tahu para jemaah sekalian. Jadi bagaimana? Apa jalan keluar dia? Jalan keluarnya, kita nampak benda ini batil. Benda ini salah. Benda ini tak betul. Perlu diperbetulkan. Tapi perbetulkan dengan mana? Dengan apa? Perbetulkan dengan apa? Dengan bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Hikmah dengan kebijaksanaan. Wa mau'izatil hasanah dengan apa? Dengan percakapan, penyampaian, tingkah laku, budi pekerti, hasanah yang baik. Tak perlu kita nak gaduh-gaduh, nak tembak sana, tembak sini, pegang sana, pegang. Tak perlu. Tak apa, sekali-sekali selisih pendapat tu normal. Tak apa, tak jadi masalah. Saya selalu para jemaah sekalian, ada orang selisih pendapat dengan saya bilang okey lah, tak apa, tak ada masalah. Apa pasal? Best selisih pendapat. Kenapa para jemaah? Selisih pendapat tu nanti ada hikmahnya. Nanti ada hikmahnya. Hikmahnya apa? Nanti kita sendiri dapat tahu. Ya? Nanti kita sendiri dapat tahu. Jadi bagaimana kalau kita selisih pendapat, tanya pada diri kita, agak-agak aku selisih pendapat dengan dia. Dia kata batal, aku kata tak batal. Dia kata boleh, aku kata tak boleh. Ya? Dia kata okey, aku kata tak okey, ataupun sebaliknya. Satu soalan. Tuhan dia tu siapa? Kalau Tuhan dia Allah, Tuhan kita pun Allah. Kalau Nabi dia Muhammad, Nabi kita pun Muhammad. Jadi bagaimana? Nabi SAW ada memperjelaskan. Apa dia? Nabi jelaskan apa? Nabi jelaskan ikhtilafu ummati rahmatun. Atau kama qala Nabi SAW. Perbezaan pendapat umatku adalah rahmat. Tu dia para jemaah sekalian. Ya, itulah dia hakadha. Sebab itu kita tengok, ya, kita tengok kitab tafsir. Ada satu tafsir je ke? Tak ada. Banyak kitab tafsir ada. Ulama ini dia tafsirkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dia tafsirkan begini. Yang ini pula tafsirkan, ya, tengok, ada tafsir Jalalain dia bilang. Ada tafsir Sawi, ada tafsir Baydawi, ada tafsir Futuhatul Ilahiyat, ada tafsir Qurtubi, ya, ada tafsir Tabrai, ada tafsir Fakhrul Razi, ada tafsir Said Qutub, ada tafsir Ibnu Kathir. Oh, banyak sekali. Semuanya mau apa? Lihat bagaimana mereka mentafsirkan Al-Quran. Not by their own brain, no, para jemaah sekalian. Not simple to do this one. Not simple to do this one. Jadi begitulah dia. Ya, kalaulah kita pandai masak, ya,
Kalau tak ada cara masak nasi goreng macam gini, saya punya paling bagus. Ayo. Gara-gara apa dia paling bagus? Dia punya masak nasi goreng, kalau dia goreng, satu kampung dengar. Sebab apa? Kelentang. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Macam itulah para jemaah sekalian, ya. Kita tengok jari kita ni lah. Ya, Allah Ta'ala jadikan manusia tu ada 5 jari, ada 10 jari. Kita tengok ni 5 jari. Antara satu jari dengan jari yang lain sama tak? Tak sama. Yang ini paling pendek, yang ini jari tengah, yang ini jari telunjuk, yang ini jari tengah, yang ini jari manis, yang ini jari kelingking, ya. Antara satu jari dengan jari memerlukan antara satu dengan lain. Maka begitulah dia manusia. Ya, begitulah dia manusia. Kita tak boleh. Cuba kalau jari ni, jari yang ini, ibu jari ni, dia bergaduh dengan jari telunjuk, dia bergaduh dengan jari tengah, dia bergaduh dengan jari manis, dia bergaduh dengan jari kelingking. Apa jadi para jemaah sekalian? Empat jari tak megeng dengan dia. Sebab dia ni gaduh je dengan dia. Agak-agak kalau dia nak pegang sesuatu, contohlah, ini ada remote kipas ni depan saya ni, ya. Boleh tak satu jari ni pegang remote kipas? Saya taruh jatuh, tak boleh. Tak boleh para jemaah sekalian. 4 jari ni mungkin boleh lah, tapi nak tekan ni macam mana ni? Agak susah sikit ni. Perlukan jari ni juga. Tengok cara tekan macam mana. Pegang 4 jari, yang ibu jari. Tengok, begitulah dia para jemaah sekalian. Ya, begitulah dia. Jadi bagaimana? Balik pada asal. Walaupun kita boleh berbeza pendapat, tak jadi masalah. Ya. Awak pergi haji, awak pergi umrah, awak naik kapal terbang apa? Oh, saya naik kapal terbang Saudi Airline. Jangan naik Saudi Airline, tak bagus. Kita naik Scoot. Ya, yang si Saudi Airline pula dengar soalnya, jangan naik Scoot, tak bagus, budget airline. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Satu soalan saya nak tanya. Agak-agak yang naik Saudi, yang naik Scoot, turun kat mana? Ada turun dekat atas Kaabah, ada turun? Tak ada. Tak maaf lah para jemaah sekalian, ya. Ya. Tak ada turun dekat atas Kaabah. Semua turun ke airport. Nama airport dia Jeddah. Selesai habis cerita. Ya. Jadi tak jadi masalah, boleh. Ya. Awak pergi umrah, awak pergi haji, awak pergi mana dulu? Oh, saya pergi Mekah dululah. Saya masuk Mekah dulu. Lepas Mekah baru saya masuk Madinah. Tahu-tahu dia bilang apa? Tahu-tahu dia bilang apa? Awak masuk Mekah dulu. Bodoh awak. La ilaha illallah. Yang ini pula pergi umrah, pergi haji, masuk mana? Masuk Madinah dulu, tak masuk Mekah. Dia dengar pula, awak masuk Madinah dulu? Memang awak kurang ajar. La ilaha illallah. Inilah manusia zaman sekarang ni. Apa pasal kita mau macam gini? Tak mau para jemaah sekalian, ya. Itulah dia, ya. Inilah yang boleh saya sedikit sebanyak fahamkan, ya, berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ini para jemaah yang dirahmati Allah pada ayat yang ke-25. Seterusnya dalam surah Al-Isra pula Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan pada ayat yang ke-23 dan 24 ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indal kibara إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dalam surah Al-Isra ayat yang ke-23 hingga ayat yang ke-24, Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kepada kita, ini ayat berhubungan tentang orang tua. Apa dia? Wa qadha rabbuka alla ta'budu, dan Tuhan kamu telah menentukan supaya engkau semua jangan menyembah melainkan Dia. Iaitu Allah telah tentukan kepada kita, jangan kita sembah Allah Subhanahu, jangan kita sembah selain Allah Taala. Kita hanya wajib sembah Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan juga dijelaskan apa? Dan supaya engkau semua berbuat baik kepada kedua orang tuamu. Wabil walidaini ihsana.
buat baik pada orang tua. Orang tua kau sakit, belikan ubat. Orang tua kau lapar, belikan barang makan, belikan pakaian, ya, adakan tempat tinggal. Hakadha. Imma yablughanna indakal kibara imma yablughanna indal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ya. Dan kalau salah seorang di antara keduanya ada di sisimu sampai usia tua, maka janganlah engkau berkata kepada keduanya, bukan. Ya. Dan supaya engkau berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Dan kalau salah seorang di antara keduanya ada di sisimu sampailah mereka dewasa, sampailah mereka usia tua, fala taqul lahuma uff, maka janganlah kamu mengatakan kepada mereka dengan perkataan uff tu ataupun cis. Ya. Wala tanharhuma, dan janganlah kamu menghardik mereka. Wa qul lahumā qawlan karīmā, dan ucapkanlah kepada mereka, berkatalah kepada mereka dengan ucapan perkataan yang baik-baik. Waqfid lahumā janāha dhulli, dan turunkanlah sayap kerendahan, iaitu apa? Dan rendah dirilah kamu, apa dia? Dan tawaduklah kamu, ya. Jadi humble-lah kamu, ya, kepada mereka dengan penuh kasih sayang, ya. Berikan mereka kasih sayang. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, dan berdoalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, ya rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, Tuhanku, kasihanilah kedua orang tuaku itu sebagaimana keduanya mengasihi aku dikala aku masih kecil. Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kepada kita berkenaan tentang hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ada hubungan dengan orang tua. Berarti apa? Anak tu nak sampai pada Allah, mesti sampai pada orang tua. Kalau anak ini nak hubungan dengan Allah tapi tak sampai sama orang tua, tak boleh sampai. Telah saya mengatakan kuliah saya pada minggu yang lalu, sampai saya pun menitiskan air mata para jemaah sekalian, kerana mengenangkan orang tua. Kerana mengenangkan orang tua para jemaah sekalian. Ya, setinggi mana pun kita pergi, sehebat mana pun kita pergi, yang namanya orang tua, walaupun katakanlah kita jadi orang yang pandai, kita jadi orang yang paling, katakanlah kita di negara kita ni kita jadi orang number one, tapi kita tetap di bawah telapak kaki telunjuk orang tua kita. Ya, maka ya, bagi kita-kita yang masih ada orang tua, telah saya mengatakan itu adalah tiket kita untuk pergi syurga. Sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kesihatan kepada kedua orang tua kita, dan juga kurniakan kesihatan kepada guru-guru kita. Dan juga sebut tentang guru-guru para jemaah sekalian, selain daripada kita doakan orang tua kita, doakan juga orang tua, doakan juga guru-guru kita. Tatkala kita makan, ingat orang tua kita, dia makan sama-sama. Guru kita, ingat, ya. Seperti baru-baru ini para jemaah sekalian, beberapa minggu yang lalu kita semua dapat berita melalui Facebook, ya, dan Facebook ini sudah menjadi satu wadah international sudah para jemaah sekalian, ya. Tekan satu button, satu dunia tahu, ya, iaitu guru kita Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh sakit. Bila sakit para jemaah sekalian, banyak sekali orang yang kirim doa. Ya, kita sebagai anak murid pun apa? Allah, guru sakit. La ilaha illallah. Saya sendiri tak tenang para jemaah sekalian bila dengar guru saya sakit. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Makan tak, oh la ilaha illallah. Barulah tenang apabila kita nampak kembali, alhamdulillah, ya, Habib Umar hadir di majlis maulud hari Khamis malam Jumaat, ya, di Darul Mustafa Musalla Ahlul Kisah. Lepas tu Habib Umar buka pengajian kitab Muwatta Imam Malik, ya, kitab hadisnya Imam Malik. Masya-Allah, alhamdulillah, dapat lihat wajah Habib Umar, dapat dengar suaranya Habib Umar, dapat lihat senyumnya Habib Umar. Masya-Allah, la ilaha illallah. Tanda alhamdulillah, guru dah sihat, alhamdulillah, masya-Allah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masya Allah. Ya, mungkin di antara para jemaah yang faham bahasa Arab, ya, kalau ada waktu yang kosong, ya, sila buka Facebook Habib Umar, ya, ataupun sila buka YouTube atas nama YouTube-nya Habib Umar, channel Habib Umar, ya. Mungkin boleh kita ikut pengajian Habib Umar, salah satunya pengajian kitab Al-Muwatta. Ya. Sudah jarang para jemaah sekalian, jarang sekali. Sangat jarang. Ya, akhir-akhir zaman ini, ya, ada seorang alim besar, ulama besar membuka pengajian Al-Muwatta kitabnya Imam Malik radhiyallahu anhu. Ya, sangat langkah para jemaah sekalian. Ya, maka selagi guru kita masih hidup, orang tua kita masih hidup, itu tempat untuk kita berbakti kepada mereka. Ya, untuk tempat kita berbakti kepada mereka. Paling sedikit doakan mereka. Ya, doakan mereka. Tiap-tiap habis waktu doakan mereka. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir jami'a masyayikhana wa ustadzana wa habaibina wa masyayikhina warhamhum kama rabbawna saghira. Doakan mereka. Doakan semua orang-orang muslimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya yang masih hidup wal ahya wal Allahumma ighfir lana Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al ahya di antara mereka yang hidup ataupun mereka yang telah pun wafat, telah mati. Doakan para jemaah sekalian. Hakata. Ya, hakata. Dan baginda Nabi SAW mengajarkan kita di dalam kita solat, ya, mengajarkan kita banyak keterangan-keterangan hadis, ya. Disebut juga di dalam kitab Bulughul Maram, hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Al-Imam Barakatul Anam, iaitu Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimallahu ta'ala, ada, ya, meriwayatkan hadis, ya, memperjelaskan bila kita habis daripada kita baca tahiyat akhir, ya, tahiyat akhir, fil alamina innaka hamidum majid, sunnah kita baca doa, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil masihil wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ini diajarkan para jemaah sekalian. Allahumma ighfir Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku berlindung kepadamu, ya Allahumma inni a'udzubika min fitnatil qabr, daripada fitnah kubur, wa min fitnatil mahya wal mamat, ya Allahumma inni a'udzubika min azab Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dengan siksa azab kubur, wa a'udzubika min fitnati wa a'udzubika min azab Allahumma inni a'udzubika min azab Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azab, dan aku berlindung, wa a'udzubika min azabi jahannam, dan aku berlindung kepada Engkau dengan azabnya neraka jahannam, wa a'udzubika minal mahya wal mamat, dan aku berlindung kepada Engkau dari wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat, dan aku berlindung kepada Engkau daripada fitnahnya kehidupan dan fitnahnya kematian. Ya, wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal, dan aku berlindung kepada Engkau daripada fitnahnya dajjal. Ini, ya, 4 macam doa ni para jemaah sekalian, ya. Insya-Allah sebentar lagi nanti saya akan tulis doa ini, nanti saya akan masukkan ke dalam Facebook Majlis Rasulullah dan juga Facebook saya sendiri nanti, insya-Allah, ya. Jadi kita boleh kongsi bersama, ya. Ini baca doa ni para jemaah sekalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kehidupan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat ke atas keluarga kita, ya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperkukuhkan hubungan tali kekeluargaan dan tali silaturahim antara kita dengan keluarga kita, antara kita dengan sahabat-sahabat handai kita, antara guru dengan anak murid, antara anak murid dengan guru, ya, antara sesama keluarga, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada tergoda dengan godaan bisikan syaitan, godaan hawa nafsu,
dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita dan merahmati guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah taala ampunkan semua dosa-dosa kita di dunia dan juga di akhirat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima semua amal ibadah kita, dari ibadah kita yang kecil sampai ibadah kita yang besar. Dan moga-moga ya Allah, mudah-mudahan Allah angkat wabak penyakit COVID-19 ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala turunkan keamanan, ketenangan ke atas muka bumi Allah taala, dan mudah-mudahan Allah taala selamatkan Masjidil Haram, selamatkan Masjid Nabawi, selamatkan Masjidil Aqsa, dan selamatkan kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah, hari ini saya cukupkan kita punya kuliah ya pada kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala pada bab yang ke-40 memperjelaskan tentang babut tahrimil uquq wa qati'atir rahim, iaitu keharaman berani ya, berkelakuan berani kepada orang tua ya, dan memutuskan ikatan kekeluargaan. Saya stop sampai di sini dengan bab permulaannya. Imam Nawawi mendatangkan 3 buah potong ayat Al-Quran berkenaan tentang bab ini, dan insya-Allah pada minggu hadapan nanti kita akan masuk pada hadis yang pertama insya-Allah ya dalam bab ini nanti insya-Allah ya. Bab ini pendek saja para jemaah sekalian. Dia ada lebih kurang 5 potong hadis saja. Jadi insya-Allah ya minggu depan kita akan sambung pengajian kita nanti insya-Allah. Dan juga para jemaah sekalian, bagi para jemaah yang ingin melaksanakan ibadah kurban ya, tahun ini saya bekerjasama dengan perusahaan Nariza ya yang dipimpin oleh Ustaz Zaki. Jadi kita ada mengadakan ibadah korban di Indonesia sahaja ya, di daerah Banyuwangi para jemaah sekalian, di daerah Jawa Timur sana, dengan harga seekor kambing itu $180 dan harga seekor lembu itu $1,300. Sekiranya para jemaah ada yang berminat ya, berhajat untuk melaksanakan ibadah kurban dan juga ibadah akikah katakan ya, untuk melaksanakan ibadah akikah dan kurban, boleh para jemaah menghubungi saya melalui Facebook Majlis Rasulullah ataupun Facebook saya sendiri ya, Hasan Saiful Rijal, ataupun boleh boleh hubungi saya melalui Instagram saya, iaitu Zahra Ali Ahmad Muhammad ya, nama anak-anak saya. Nama Instagram saya Zahra _Ali _Ahmad _Muhammad ya. Boleh nanti berhubungan dengan saya, insya-Allah kita akan jalankan amanah tuan-tuan sekalian berkenaan tentang ibadah korban ini insya-Allah ya, insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, saya cukupkan sampai di sini ya, mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi pada minggu hadapan nanti insya-Allah. Ya, sebelum saya lupa, ada yang tanya pada saya ya, baru tadi saya dapat ya, Ustaz, kalau katakan sekarang ini masjid-masjid tutup, kuliah online, kalau masjid dah buka, Ustaz buat kuliah kat masjid, ada online lagi tak? Ya, nanti saya tengok macam mana para jemaah sekalian ya. Ini kalau dah ada orang bersuara ni ya, saya memang sebenarnya nak buat ya, mana-mana tempat yang saya mengajar tu saya nak adakan secara online para jemaah sekalian ya. Jadi mungkin jemaah yang datang tu datanglah ya, jemaah yang tak dapat datang tu mungkin mereka boleh tengok secara online. Nanti insya-Allah saya akan fikirkan ya. Baik para jemaah sekalian, terima kasih banyak-banyak atas perhatiannya, dan mohon maaf kalaulah saya terkasar bahasa dan sebagainya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.